cu bib'é. Tres aña, nos ta minister encarga cu e carteranan di Finansa, Asuntonan Economico y Cultura. Specialmente cultura. Nos a bib'é hunto cu pueblo di Aruba brindando sosten, participando activamente, celebrando cu otro nos dianan nacional, pero tambe brindando honor na locual ta Papiamento, nos dushi idioma. Banda di esaki nos a honra nos baluartenan cultural, 23 di nan, paso na bida bo tin cu reconoce un hende sigur pa su aporte enorme na cultura di nos pais. Den e cuadro di esey tambe nos a publica Baluarte, un buki caminda cu nos ta documenta e pilarnan cultural di nos pais. Esaki sigur pa asina nos por inmortalisá kada un di lokual ta e artistanan arubano aki nan organisashonnan tambe riba e tereno kultural ku a sa di duna un aporte grandi na kultura di pais Aruba. Nos a traha tambe pa honra papiamento den publikashonnan. Shon Wantomba i e selebrashon di Dia di San Juan. Ken ta Betico na okashon di selebrashon di Dia di Betico 2019? Danki na dje na okashon di selebrashon di Dia di Betico 2020 i e buki digital informativo Covid 19, Di un dia pa otro tur kos ta diferente, ta e titulonan di lokual ta e bukinan ku nos a yuda produsí pa asina papiamentu keda semper Halto riba agenda y sigur e agenda di nos muchanan tambe. Nos joya di museo, Museo Arkeologico Nacional Aruba, MANA, a bolbe habri su portanan. Nos a traha duro pa asina por a brinda comunidad en general, pero specialmente nos bishitantenan e oportunidad di mira di unda nos ta bin. Un exposicion tambe Lasonan Caribeño Ku a mustra e parti tambe di unda nos tur ta prosedé tambe tabata einan na Mana. Pa lokual ta trata konservashon i mantenshon di monumento na pais Aruba, nos ta kontento di por a reskatá e promé kas di kunuku, Kas Tantin, ku ta un monumento, e promer monumento pafor di lokual ta bira siudat. Nos a traha tambe pa restaurashon i tambe mantenshon di diferente monumento na pais Aruba. Awe mes orguyosamente pará den lokual ta bira Bestuurskantoor. A traha tambe riba Zuidstraat shete, Maria Convent, Onkel Luis Store na San Nicolas, Forno di Kalki, Botica Aruba, Ecurie Complex, Skol 18 18, Stadshuis, Watertoren di Oranjestad, Nicolaas Store na San Nicolas, grafnan di Commandeur y Corte. Y tambe tin proyectonan cu awor aki nan ta tumando lugar den Faststraat, cual ta Henriquezpand den Schelpstraat, Weststraat 15 y California Lighthouse. Pa nos muchanan tambe por wordo concientisa mas ariba kico ta monumento y su balor, a yuda tambe pa asina por a brinda e informacion aki na tur klas 5 y klas 6 pa asina nan haya sa e importancia pa conserva y mantene monumentonan di nos pais. E invitacion ta pa nos sigui participa na eventonan cultural di nos pais, pa nos duna nos aporte y mustra nos asprecio pa locual ta di nos, pasobra cultura bo tin cu bibe.